Bah, ito, masa do bohononmuna, ito? Bah, aha na masa? Aha na masa? Asing ito annon. Bah, jabungku do jabu. Gabe pola asing sungkun-sungkunmuna. Boha do ito? Ahu kan na mangingani do jabu on. Molo mungku jabungku. Toho do nian jabumuna on, ito. Alai kan hami do mangingani. Ba ingkon patutna do ito parmisi manang na ro bohononmuna, ito. Sai boto hami tong bertindak. Parmisi? Ai boha do hamu ito? Jabungku jabu, alai parmisi ahu tu hamu. Ama do sipiga do hamu. Olo setidakna kan ito, marboaboa nian hamu tu hami. Songon on ma ne, tarsonggot hami, sai boto hami aha na masa. Ah, olo marboaboa tu hamu. Na ro i. Olo ito, gabe di dia ma annon hami ito songon on ne. Ndang adong boaboa ni ito. Asing do muse. Jabu niba jabu. Pola marboaboa iba. I do urusanku i. Di dia pe tong hamu mangingani. Molo jabu dia hamu laho. Gabe nang ho do mangatur. Ho pe boru, ho mangatur. Ah, menoto i. Bojo, bojo. Bereng jo ito, nga dibongkari dapurta, na topon beta jo tabereng. Dibongkari boha? Ise mambongkar? Hah? Eh, lae. Ai santabi jo, lae. Ai na boha do, boasa gabe dibongkar hamu dapurnami? Lae. Ai boha roha? Jabungku do jabu. Ba lomoku. Toho do memang jabumu i, lae. Holan maningani do hami sebagai boru. Alai nian i, lae, molo tung pe naeng bongkaronmuna, apala marboaboa nian hamu tingki asa boto hami. Songon on ma ne. Ah, ndang boi songon i, lae. Tu dia ma hami annon tinggal annon, lae, molo songon on do annon. Tu dia ma hami pinda. Asa gari molo tung dipaboamu hian lekan-lekan, boi huboto hami mangalului inganannami. Ah, ndang urusanku i. Manang di dia pe hamu tinggal. Songon on ma ne i. Nilek hamu mangingani, ro seng-seng ma be hamu. Ia tinggal tu hamu hian karo hanok ndang boha roha. Ingkon songon i ma marboaboa tu hamu. Nga adong hamu denggan-denggan mangingani. Olo hamu songon seng-seng ma hamu, boha ma songon on. Boha nami ma, Ucok. Tu dia ma tu tinggal. Ndang huboto be i. Manang tu dia pe hamu, hulobang pe tong ndang urusanku i. Tolong ma jo, lae, unang ma jo terlangsung songon i. Kan so adong do hepeng nami na padengganhon i, lae. Asa gari adong hepeng nami na padengganhon nami denggan i, boto lae do manang songon dia parngoluon nami. Na marrimas tudu do siganup ari on. Unang ma jo tarsongon i, lae. Molo songon on dibaen lae kan hera na palahon hami na masijabuon i secara tidak langsung. Ai do da, lelak do palahon hamu do. Songon on jabu be hamu ndang diparasian hamu. Tolong ma jo, lae, tolong ma jo, lae. Lae, tolong ma jo, lae. Ai gabe rusakku i, mau lului jabu manang dia, ngamu. Lae, tolong ma jo, lae, ndang sura memereng angka bereng on, lae, dia kami tinggal, lae. Lae. Songon jabu i, kuat sega songon on, songon na hujalo sewa on. Unang ma, lae, tolong ma, lae. Lae, tolong ma, lae, unang ma jo, lae, unang jo, lae, unang ma buka, lae. Unang ma buka. Songon on memereng on, gantung-gantung on. Unang ma buka, lae, unang ma tu dia hami annon. Aci ne pe tutu na pogo songon on ma pe molo mampang-mampang jabu ni keluarga. Laos adong ma pangertian ni lae nanggo saotik. Tolong do hube. Denggan ni lae jabu. Iboto niba tahe na roha, hape songon i baen. Nanggo paling mangganti pe ndang boi. Lae, lae songko. Biar podang buhu padenggan on. Hupasewa tu halak anu bu, boi dipulak hepeng on. Udah pulang ya ko, Pak Ucok? Wah, kutungguin ko dari tadi. Iya, Mak Ucok. Ini aku baru pulang partangiangan. Tumben lama kali kalian pulang, Pak Ucok. Biasanya cepatnya. Baru tadi cepatnya kau pigi, cepat masuk kau bilang. Tapi ini kok lama kali pulangnya? Udah dipercepat masuknya. Eh, Mak Ucok. Kayak gitu nya sipata. Iya memang betul, cepat aku tadi berangkat dari rumah ini. Tapi sampai di situ tadi, biarpun tadi udah pas jamnya, kami nggak langsung masuk kok dibikinnya. Ada kurasa tadi terlambat kami sekitar setengah jam lebih lah, baru dimulai partangiangannya. Kenapa? Kenapa gitu? Apa terlambat tadi para petugas-petugasnya itu ya? Makanya kalian terlambat masuk? Enggak sih, Mak Ucok. Orang itu nggak terlambat. Hampir bersamanya tadi kami sampai sama orang-orang itu yang bertugas malam ini. Ya, tapi kayak gitulah, diundurlah lebih dari setengah jam. Gara-gara apa, Pak Ucok? Sampai setengah jam gitu? Kenapa? Itulah mungkin ya, Mang Ucok, ya. Mungkin ini sudah menjadi hukum alam, ya kan? Kenapa rupanya? Tahu kau, Mang Ucok? Pak Sarnok yang kerja di kantor bupati itu, orang kaya itu. Oh, iya, iya, ya kan? Iya. Tadi terlambat dia. Tadi semua kami yang hadir di situ udah kami bilang, "Udahlah, Mang, kita mulailah pertanyaannya. Karena udah pas waktunya ini," kami bilang kayak gitu. Ya udah, berdirilah tadi yang bertugas itu. Kita mulailah. Terus ditanya, "Tapi Pak Sarnok mana? Yang orang kaya itu," katanya. "Oh, belum datang, Amang," kami bilang kayak gitu. "Oh, ya udah, kalau gitu kita tunggulah dia datang," katanya. Jadi hanya gara-gara Pak Sarnok itu? Karena banyak uangnya gitu. Nah, tapi ya mungkin itulah. Kalau misalnya orang yang nggak punya, ya kan, orang nggak punya itu nanti terlambat. Ya udahlah, kita masuk aja lah, kita mulailah pertanyaannya. Nanti bapak siapa itu menyusul lah, kayak aku lah hari itu. Pernah beberapa kali terlambat. Udahlah, nanti Pak Ucok itu menyusul lagi. Jadi dibilangnya. Cuman gara-gara orang kaya ini yang terlambat, ya harus ditunggu katanya. Kita tunggulah. Ya, mungkin itulah menjadi hukum alam yang kubilang tadi, Mang Ucok. Kalau orang kaya itu yang terlambat, ditunggu biarpun sampai berapa jam. Tapi kalau orang yang nggak punya, kalau orang yang nggak punya itu biarpun terlambat 1 menit atau berapa jam, udahlah, menyusul aja lah itu gitu. Apa urusannya Pak Ucok orang kaya itu, Pak? Saya tahu Pak Ucok. Kalau donaturnya orang kaya itu makanya ditunggui. Kalau masalah donaturnya itu, Mang Ucok, nggak tahu-tahu lah itu, ya kan. Tapi ya namanya mengambil hatinya. Kalau orang Batak bilang mengelem lah, ya kan. Mungkin biar suatu saat nanti ke depan nanti supaya mau dia mengeluarkan uangnya itu gitu. Oh, kau pun nggak langsung nalar kau, Pak Ucok. Pak Sarnok itu baru naik jabatan dia. Selama ini kan masih pegawai biasa dia. Jadi belum mau dia keluar uangnya. Mungkin satu punguan kita ini mau mengelem, kata orang Batak. Biar mangkuling mudarnya itu sama punguan itu. Itu kurasa itu. Tapi nggak tahu juga sih yang kayak gitu tujuannya. Tapi entahlah, Mang Ucok. Tapi seharusnya ya menurutku ya nggak boleh kayak gitu. Mau siapapun terlambat, mau siapapun nanti yang belum datang, kalau memang sudah waktunya masuk, ya masuk gitu dia. Jangan gara-gara dia orang kaya, sudah waktunya masuk, ditunggu dulu. Coba kalau orang-orang yang nggak punya itu nanti terlambat datang, udahlah, nanti dia nyusul aja lah, gitu. Nggak boleh kayak gitu. Kalau satu kumpulan itu sama rata semua anggota, tidak boleh dibedakan. Jangan karena dia donatur, dia orang kaya, dia orang apa, seenaknya bicara, omongannya sendiri yang mau didengarkan, kalau dia terlambat ditunggu, nggak boleh kayak gitu. Nggak pernah kau dengar apa kata orang? Apa? Donatur yang mengatur. Yang bukan donatur dilarang mengatur. Gitu. Iyalah. Jadi kalau orang kaya wajib ditunggu. Bah, iya. Kalau orang nggak punya, tinggalkan aja. Ya iyalah. Nggak boleh kayak gitu, Pak. Nggak boleh kayak gitu yang berkumpulan ini, ya. Iyalah. Tapi untuk apa kayak gitu pertanyaan kalau kayak gitu caranya? Nggak sama semua hati orang itu, Pak Ucok, Pak Ucok. Marsak kali kau gara-gara itu. Ah, patenang-tenang ma nian. Alai ma jo, taringot na jo, Mang Ucok. Boha do nangkin pesta ni bapak ni si Purgit i? Anak ni na marpesta bapak si Purgit i. Rame do jolma i? Hehe, marhua rame. Coba do pe. Otik dia jolma i. Otik jolma? Olo. Anggo boto i nangkin songon i dohot tian do ro, ba anggo pala parame-rame ndang i. Boha do nangkin huajak do ho, ndang olo ho. Alai tong ma i, holan na ni angka parkarejoan on. Tolu mete, ndang boi do na laho, anggo pala sandangka na rohangku i do. Olo kan dongan kompakmu di bapakna i, itu i. Ai sarupa do nunga i, molo nga ho laho nunga au do i, molo au laho nunga ho do i, sarupa i. Ai songon i do, ndang humasantusan do hita da ba. Ndang boi ro dua na, ya, anggo pala sahalak i do tu tanda na mardongan. Alai i ma nian ate, Pak Ucok. I ma, nga hukum alam do ro di hita, kan? Boha ro? Boasa ma ia donganta na pogos i marpesta? Otik jolma ro. Beru, tumpakna pe sekedar ma dibaen songon i. Aturanna kan donganta na pogos i do urupanta. Hape piga-piga olo mangadopi pesta kan. Angka dongan, olo songon i angka na mora i marpesta di huta tu gedung an. Gok ia jolma. Beru amplopna pe hapal-hapal berengon. Oh, i do tutu ate, Mang Ucok. I do ba, memang nga saleleng on pe kan. Nga sering huparrohahon i. Molo na pogos i marpesta, otik ro jolma. Nga songon i tumpakna gelleng-gelleng. Jadi coba molo na mora i jo marpesta jo. Nga godang ro jolma, rame, balga-balga muse tumpakna. Hape harusna kan, tingki na pogos i ma na marpesta marulaon balga-balga dibaen tumpakna. Molo na mora i kan nga godang hepeng ni. Na boha do tutu nuaeng ate? I ma da. Nga hukum alam molo i ate. Ai ma da, Mang Ucok. I ma sipata molo di pikiran hajolmaon on. Atoranna nian unang be songon i. Alai alani i ma na sogot makana hupasahat tu ho. On baen da 100 on baen tumpakta ningku, na huingot do songon i ate he. Angka dongan na hurang do tong anggo masalah di parepengon. Anggo pala nibantu na rohangku i do makana hulehen tu ho 100 nangkin. Sude dipasahat ho i kan. Ise muse mangalehen 100, ndang 100 hulean. Jadi sai direbek ho? Ba sai ada do nasi kotakna ia. Ba tor ni nasi kotak sabiji ma hubaen. 25.000. Olo. Jadi dikortik ho muse tumpak na hulean i na hupasahat i. Ah, geri ma ho da. Anggo nangkining hatam, donganmu, apala dongan kompakmu nimmu. Dihata ho jolma. Molo na fokus ma pesta. Sugari nangkining dohot ho, hutambai ma muse 25.000 nai. Ndang songon i. 50. Mangihut tu hatam nangkin didok ho molo na fokus ma pesta, otik-otik tumpakna. Hape ho do sada pe mambaen otik tumpakmu. Diurangi ho tumpakna paseat i, asa adong pasisendor muse, asa adong pasikacang, olo, songon i. Ope ba ongkoshu. Ndang pe hudohot, mangula ndang hudohot. Asing ho, Pak Ucok. Ndang sisongon i. Kan na holan ahu do laho tu pesta i. Sada do na sikotak i lae tu ahu. Ba 25.000, molo dohot i angka nangkaning, dohot dua ni dakdanak on, pas ma 100.000. O, sileanonku 100.000, hape sada do na sikotakna. Tabo ma i. Ah, tabo ma i nimmu do. Sai na molo marsogot, molo adong pesta, unang ho laho, ahu laho. Asa sadia na ningku pasahat, songon i pasahat. Ah, ndang tongka do songon i. Apalagi tu jumlah na hurang dia di parhebengon. Sikorting-kortingon korupsi do apala tumpak. Ingot i marsogot, molo gok angka undangan, tu ahu pasahat, asa ahu laho. Olo, ho laho. Ba na sadia na ning lean mi, ba i lean. Ba ahu, i do laho. Ba sada do lean tu na sikotakna. Ba sada ma hulean. Ah, oh, 2 jam sih.